Tso tus siab nraud no yeej ntshai kuv tsis paub maj ua kev li. Nrau kiag lawm, thaum twg khawm nkaus li no mas nws yeej tsis zam li lawm. Yim nws ko caj dab muaj zog lawm yim na. Ncaws ib yam hnub ib neb ncaws mas, ua cas ib hnub nrau dua ib yam li. Zoo seb tus ncaws tej qhov no, tshaj qhov ncaws zog na. Ncaws qhov na. Ua yog nej no tsis ua qhov yog yog ces kuj nrov peb nug. Ces yuav ib tug ua raws ib teg mob rau mas mam li npau taws na. Nyiaj txhib pem ko tuaj. Koj xav mas ntshe koj ua nrov fwj, kuv ua nrov fwj ntshe pab lwm. Nyob twg lawm, nyob twg os, maj mam. Tab mob mob pob ntseg na, nplawm pob ntseg tuaj ntws tiag li. Mob ces peb saib nrau pem ub mas tsuav koj saib peb tus nyiaj mas ntaub nkaus pob ntseg mas ib yam nplawm nplawm pob ntseg mob mob. Ua li muab lauj.